Ej, hoćemo nešto gejmat. Šta ti bolan znači taj tvoj gaming? To mi zvuči ko nešto kad voliš muške. Pa da, pa ima puno muški u gamingu. Znao sam ja da to nije normalno. Petko, nemaš pojma o čemu pričaš, to ti je danas normalno. Kako normalno? Pa ko će raditi djecu ako svi budu gejmali, a? Šta ti pričaš, Petko, ali ti znaš koliko profesionalni gejmeri zarađuju para. A koliko god da zarađuju, ja to ne nikad radim, evo matere moje. Zato ja štedim tako da koristim WC papir sa obadve strane. Ja isto. Evo vas opet, pa ne možete 2 puta koristiti istu foru, već smo snimili video o Tu mi peder. To mogu koristit kad god hoću. Dobra, ajde sad mir. Petko, ti znaš koliko je gaming unosan biznis? Čak sam i ja davno nekad gejmao. Sine moj dragi, pa to je tvoj izbor. Nema veze što ti voliš muška. Pa šta ti pričaš, Petko, O, gaming, Petko, igranje igrica. Igrice? A ja ću totalno na drugu stranu, bore moj, ali nema veze, neće ni oni imat sreće sa ženama. Bar neko tvoj čača što ima. Da, Petko, ne seri. Možeš serious pare zaradit u gamingu. Ma nek se gone više nazad u tu Siriju. Nisam još oštetu dobio što smo Paradajza sjebali pre par godina, ma slačak im jebe. Oh my god, pa ne mogu belivat. Opet ti te engleske riječi koristiš, pa kako si ti tako pametan? Pa na mene valjda. Burn, Petko, burn! O bom, pa šta ti sad to znači? Pa kao spalio te forom, burn. Imaš i energetsko piće. Samo rakija, sine moj. Nego dobro ljudi, šta ćemo da radimo, boring je da ne može bit boringije. Čega? Pa šta bolan ništavaš naš hrvatski lijepi jezik? Ništa te ne razumim, koristiš ta sranja neka engleska. Jesi vidio, Petko, ti tu new generation? Oni bi samo gejmali, Jesus. Pa dobro ljudi, meni ovdje sad ništa više nije jasno. Tako ti treba kad znaš sam jedan jezik. Ma hrvatski, srpski, bosanski, hercegovački, hrvatsko-srpski, srpsko-hrvatski, crnogorski, bosansko-hercegovački. Šta se vi toliko smijete? Petko, ti znaš da je to sve, ajmo reći, jedan jezik. Nije više, sine. Nije. Petko, je li sve u redu? Jebem ti žena, šta rižeš onaj luk? Šta je, Petko? Ništa, sine. Sve je cool. Dobro, Petko, jesi ti sad svjestan da si upravo upotrijebio jednu englesku riječ? Koju? Pa cool ti je engleska riječ. Pa, je, ali ta se riječ koristi već desetljećima, pa ona. Šta onda, ipak je to engleska riječ. Come on, komša. Pa ta riječ se nalazi u hrvatskom riječniku. Evo opet njega s engleskim riječima, a protiviš se protiv toga. Pa više nam nemaš pravo srati što koristimo engleske riječi. Nemaš pravo govoriti da uništavamo hrvatski jezik. Prvo kreni od sebe, pa ćemo i mi prestat koristiti engleski. Yeah right, komšo, reci ti njemu. Ma slačak vam jebem. Shut the fuck up.